ikan panso ya. Anaknya udah kena. Ini bahas. Jo, ada bahas tuh Johor ai.
Halo, selamat berjumpa lagi di channel Sarawak Omen. Hari ini saya nak buat sebuah video mengenai parang yang lebih panjang, cara menggunakannya. Di dalam, kalau kita memperhatikan parang panjang ini seperti ini ya. Ini yang maksudkan saya. Ini adalah sebilah parang latak bugau. Berukuran 16 inci. Parang yang macam ini sangatlah berat ya. Sebelum itu saya hendak memperkenalkan parang sawah ini dia memang beza dengan parang di tempat yang lain. Kerana desainnya yang boleh memberi kita dalam satu parang berbagai kegunaan. Oleh itu di dalam episode kali ini saya hendak menunjukkan cara-cara mengendalikan sebilah parang yang agak besar dan berat. Sebelum itu, mulanya kita memilih parang yang panjang itu kita perlu menitik beratkan cara pembawanya, cara untuk membawanya. Oleh kerana parang yang agak besar dan agak panjang, ia menjadi satu beban kepada pengguna untuk membawanya ke mana-mana. Jadi di sini saya hendak memberitahu beberapa cara membawa parang yang panjang. Pada mulanya, ada satu antara caranya ya, bukan satu antara caranya kita membawanya seperti ini. Cara ini membawa dia secara melintang dan bilahnya mengarah keluar. Mata tajamnya mengarah keluar. Jadi menariknya sangatlah mudah. Dan masuk pun sangatlah mudah. Tetapi ini adalah style orang Iban. Oke. Satu lagi caranya begini. Mata mengarah ke atas. Seperti ini. Kalau matanya mengarah ke atas, dia menjadi satu lebih suka kita untuk mencabutnya, mengeluarkan. Oleh itu, pada waktu kita mengeluarkan parang itu, kita hendak memutar sedikit sarungnya. Dan perhatikan jari ini jangan letak di sini. Kerana kalau ada sarung parang yang dibuat tidak sempurna, dia akan melukai jari-jari kita. Oleh itu, amalkan kebiasaan kita menahan parang hanya begini, tanpa menggenggam. Dan kita boleh mengeluarkannya. Masuk pun sama. Cara ini. Banyak di antara tempat-tempat lain, mereka suka membawa parang secara menurun begini. Kalau sesebilah parang itu dia agak pendek, dia tidak akan mengganggu pergerakan kita. Tetapi kalau parang yang panjang itu sekiranya kita membawa secara menurun, dia sangat mengganggu, baik kita bergerak ataupun sebagainya. Contohnya, kenapa orang Sarawak lebih suka membawa parang melintang begini? Satu antara sebabnya kerana parang dia lebih panjang. Sebab itu dia tidak membawa menurun. Kedua, orang Asia ada satu kebiasaan yang suka menunduk macam ni. Oleh itu, cara kita membawa parang panjang dengan cara ini, ia tidak akan mengganggu ketika kita menunduk macam ini, duduk macam ini. Oke, inilah satu sebabnya kenapa kita suka membawa parang secara melintang.
Parang ini ya didesain dengan dua fungsi yang penting. Pertama, bahagian sini ya direka untuk menebang barang yang lebih berat, dan bahagian di ujung sini ya lebih sesuai digunakan seperti mengambil ranting ataupun menebas. Contoh barang yang lebih ringan seperti saya sekarang mengambil ranting ini. Nah, kita boleh menggunakan sebelah ujung. Sekarang saya sudah mendapat satu benda yang begini. Di dalam hutan, benda ini sangatlah penting. Tanpa kita membawa dari rumah, kita boleh mendapati di sekeliling sekitar kita. Caranya itu kita menyangkut dan untuk menebas. Nah, atau mengambil sesuatu barang yang sangatlah sedap. Sangat mudah digunakan. Seperti kita membersihkan ladang, kita boleh menggunakan bahagian ujung ini ya. Dan pengait ini boleh digunakan untuk mengait apa yang kita perlu, ataupun mengambil ranting dari atas tentu. Nah, jadi sekiranya dalam kerja-kerja begini kita lebih sesuai menggunakan bahagian ujung. Setelah itu, kalau parang kita terkena tanah ataupun benda yang kotor, jangan langsung masuk ke dalam sarang. Kalau ada tanah, ada lumpur, kita boleh membersihkan dengan daun di sekitar kita sebelum masukkan ke dalam sarang. Apa yang saya lakukan sekarang adalah menebas. Menebas menggunakan parang ini, dia bukan penebas, tetapi boleh menggunakan sebagai menebas, tetapi fungsinya tidak sebaik parang khas penebas. Oleh itu,
menggenggam parang juga sangatlah penting. Kalau kita menebas, kita boleh memegang dia secara biasa macam ni. Tetapi kalau menebas, kita boleh membiarkan dia atas sedikit supaya ayunan kita selesa. Ketika kita mengayun parang itu untuk menebas, badan kita janganlah lurus seperti ini. Ini adalah cara yang salah, kecuali sikit-sikit lah macam ni. Kalau rumput yang sangat tebal kita menggunakan tenaga yang banyak, maka cara kita mengayun badan kita haluslah begini, nah, waktu kita ayun, jadi tangan kita akan macam ni. Nah, ini cara yang salah. Nah, salah karena dia akan kena sendiri ya, membahayakan. Cara yang betul, waktu kita ayun, badan kita gerak, badan sekali ya, jadi lengan kita tidak macam ni ya. Nah, tidak lengkok macam ni. Jadi tangan kita sentiasa di sini aja. Jadi badan kita yang putar, tangan bagi tenaga, badan yang putar. Inilah cara menebas yang betul. Nah, jangan lagi kita hanya menggunakan tangan macam ni. Nah, ini adalah cara yang salah. Yang betul adalah badan kita putar sedikit. Nah, macam ni. Tunjuk sekali lagi. Perhatikan badan saya. Kalau dia lepas pun parang ke situ, tidak kena kita ya. Sama contoh kita. Nah, macam ni. Kalau kita lepas, parang ke satu. Situ. Nah, kan badan kita yang putar. Ini perlu sedikit latihan lah. Kalau kita hanya menggunakan tangan macam ni, dia sangat berbahaya. Karena bilanya sentiasa menghalang ke kita sendiri. Jadi ini adalah cara menebas yang betul. Sekarang saya hendak coba menebang sebatang buluh yang agak kecil lah. Nah, kalau buluh yang besar itu kalau kita menebang, kita tidak mungkin dalam satu hentakan, satu potongan dia boleh putus. Nah, itu adalah satu pertunjukan. Itu yang menunjukkan betapa tajam. Tetapi cara yang bagus kita memotong, kita harus relax. Sebenarnya tenaga yang kita gunakan itu kita mengharap berat parang itu sendiri. Benda ini, buluh ini, dia kalau kita potong, kalau dia besar, memang tidak dapat satu kali putus. Jadi saya menunjukkan skill yang betul lah. Mula-mula kita potong sedikit dulu kalau dia buluh besar, kemudian kita potong di atas. Nah, dia akan buka sedikit kan. Jadi baru kita potong lagi. Nah, macam ni. Nah, macam ni cara dia. Nah, kalau dia buluh besar, ini buluh kecil memang satu kali boleh putus lah. Nah, tak ada masalah lah kalau dia kecil ya. Kalau menjumpa kayu-kayu yang keras itu, kita menggunakan sini saja. Nah, beginilah caranya memotong barang. Posisi benda juga, kalau kita memotong benda-benda yang menghalang kita itu, ada yang benda yang tinggi, ada benda yang lebih sederhana, dan ada benda yang lebih rendah. Jadi tiga tempat ini, posisi yang tiga ini, kalau kita tidak kena dengan caranya, membahaya akan mengundang. Contoh kalau macam ni punya parang lep tinggi, di sini ada apa tuh? Nanti saya tunjuk tempat lain. Sekiranya
ada lintangan-lintangan yang menghalang kita ketika bergerak. Kita memotong di bahagian atas, bahagian tengah atau bahagian bawah. Dia ada teknik yang perlu kita tahu lah. Contohnya pada di atas ini. Kalau kita potong macam ini pun boleh ya, asalkan jangan satu garisan lurus pada kita membahaya lah. Nah, macam ini pun boleh. Macam ini kita potong pun boleh. Ataupun macam ini. Badan kita menghindarkan diri daripada garisan parang yang jalan. Jadi kita potong dulu macam ini. Nah, jadi dia tidak akan membahayakan. Kemudian kalau benda yang kalau dia berdiri macam ni, dia agak tidak juga berbahaya lah. Nah, contoh dia kalau dia melintang macam ni, kalau dia melintang jalan, dia ada di bahagian rendah macam ni kan. Ini yang kita perlu perhatikan. Mula-mula kita letakkan parang kita, kemudian lengan kita perhatikan, jangan lurus. Lurus ini salah. Kita perlu, karena apa? Kalau dia lurus macam ni kan, kalau benda itu putus, tangan kita tidak akan mampu menahan parang itu dari lepas dari tangan. Jadi risikonya sangat tinggi. Ya. Kalau ada halang-halangan yang rendah macam ini, perhatikan tangan saya. Tangan ini adalah kalau lurus macam ni, lurus macam ni, risiko parang kalau dia terlepas dari objek ini, parang ini mungkin akan terlepas dari tangan. Karena jari kita tidak mampu menahan parang ini. Mungkin kemungkinan besar dia boleh terlepas. Oleh itu cara yang betul, setelah kita mendiri di posisi yang betul, kita letakkan parang macam ini dulu, dan kita ubah badan kita sedikit. Ini bertujuan, waktu kita potong, lengan kita tidak lurus begini ya. Apabila kena objek, di sini dia masih belum habis lah. Ini kalau dikira habis lah, tapi ini masih ada separuh lengan kita main. Jadi macam ini, turunkan badan kita sedikit agar tangan kita boleh menurun. Oke, kita potong ini. Ini cara yang paling selamat. Jadi parang Sarawak ini dia bukan sahaja alat untuk berkebun ataupun apa. Dia juga adalah satu warisan, warisan budaya yang diturunkan dari orang dulu-dulu. Mereka bentuk, cara pembuatannya masih secara tradisional, dan buat masa ini kita sentiasa memilih besi yang lebih baik lah. Contoh spring yang kita gunakan. Kalau menyepuh mata ini kita masih menggunakan air. Jadi pembuatannya masih mengekalkan keaslian parang tradisional. Dengan sarung parang, gagang parang yang diperbuat daripada kayu, sarung parang yang diperbuat daripada kayu ini, dia akan menyerap kelembapan ketika kita menyimpan. Jadi kalau parang kita bersih, kita simpan di dalam sarung macam ni bertahun-tahun, dia tidak akan berkarat. Jadi kalau berminat, boleh hubungi nombor saya, nombor WhatsApp saya akan letakkan di bawah sini ataupun di sini, ya. Boleh menghubungi saya dan menempat di bengkel saya. Banyak jenis parang yang boleh ditempat lah, khas parang Sarawak. Jadi terima kasih kerana sudi menonton.
Dan kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. Semoga murah rezeki dan sehat-sehat keluarga. Terima kasih. Jumpa lagi.